بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана, Дала мукъалахь, рогӀера суннат хьахор ду вай. Иза суннату тальбина олуш ду иза. Тальбинат кечъяр суннат. Тальбинат иза вайна цхьа муаллифо дегӀан кху жайни чохь цунах лаьцна дуьйцуш билгалдер ду вайна. Иза цхьа бусулба нахана цхьа сингаттам тӀебеанчу хенахь, стаг валар хилчи, тӀаккха, масалан, чохь дегӀана цхьаъ могуш воцуш хила, чохь берш цхьа гӀегӀне эгга хьал хилчу хенахь, оцу Ӏарбоша кечъеш хила йолу чорпа ю иза. И мелча оцо дегӀана оцу сингаттам беана волчу стагана и болх гӀехь байбеш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, чӀогӀа сутара вара хьуна боху. Бусулба стага шен дегӀа, шен сина хьал дуй, иза лардарехь, и могуш хиларехь. ТӀаккха хийла цомгуш болчу нахе Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, олуш хилара хьуна, лоьраш тӀе гӀо олий, дӀахьовсабора цо боху. ТӀаккха царна шайгахь йолу цамгарий, сиркхо дегӀана юхатоха бахьанаш цаьрга леладайтархьама, лоьраш тӀе хьовсабора цо уьш боху. Цуьнах, масалан, Абу Дауда дийцина, Джабирах дийцина хьадисехь деана ду, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Убай бохуш волчуьнга вахийтира боху стаг, и волчу вахийтина волу стаг, лор волуш волу стаг вахийтира цо боху. ТӀаккха, فقطع منه عرقا. ТӀаккха цуьнан и цхьа, оцу вахана волчу лоьро цуьнан дегӀа тӀехь болуш болу пханах дегӀана, и цхьа пха хада а бина, кхечу риваятехь дегӀана, ثم كواه аьлла деана ду, тӀаккха и прижечь бина дегӀана, сацийра аьлла ду цо цуьнан и догӀуш долу цӀий. ТӀаккха и цхьана хӀуманна шен хааре тера дегӀана, и цуьнан и пха дӀабаккха безаш цхьа меттиг нисъеллачух тера ду эс тӀехь, цигахь и болх цуьнан бан, эс Убай волче лор вахийтира аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха эс лоьраш тӀе ша нах хьовсош хилча а, مع ذلك боху. Эцуьнций, فقد أشار رسول الله صلى الله عليه وسلم. Элчано ша ишарийна меттигаш яра хьуна боху, ай, билгалйина, вайн, вай тӀехьовсийна, вайна и гучудаьккхина, إلى بعض الأدوية النافعة. Пайденна долуш долу цхьадолу дарбанашна тӀе Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай нисдина хьуна боху. ولم يكن ذلك إلا عن طريق الوحي. Дала шега дина долу вахьийций бен и хилла дац боху. Ай, Дала шена и билгалдарций бен Пайхамар, Ӏалайхиссалам, вайна и билгалдина дац, хӀунда аьлча Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, نفسه لم يكن يمارس الطب. И ша лоьралла лелош и вацара, и вайна хууш ду боху массарна. ТӀаккха цундела дегӀана и ша лор ца хиларе терра, цо нагахь цхьа хӀуманна тӀе хьажийна валахь, тӀаккха Дала цуьнга омра дина, цуьнан и билгалдаьккхинчул тӀаьхьа бен билгал ца дора цо боху бусулба нахана. Цуьнах فيقيننا боху. ТӀаккха цундела вай дог цхьа шеко йоцуш долу вай дог тешнарг хӀун ду аьлчи, оцу Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина долуш долу дарбанехь дарба ца хила йиш йоций хаьа вайна боху. Цуьнах вай тешна ду боху. ТӀаккха и сунната бусулба нахана массарна и цо билгалдина долу хӀума леладара, и дарба леладар цуьнан суннатех хуьлу и боху тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цуьнан цомгуш волу стега цхьа и хьала нафсия олу-кх дегӀана, цуьнан психологический долу хьаллий, тӀаккха цуьнан цхьа, цуьнан сиций доьрзина долуш долу цуьнан хьалла, цхьа физиологи йоцург дуй, цуьнан цхьа нервашций доьрзина долу хӀума, цуьнан психологиций, цуьнан внутренний долу хьалла и тадеш, и лар хилар хьуна цуьнан боху. ТӀаккха Бухаричо дийцина хьадис даладо кху кхузахь, Ӏаишатех ду и, Дела реза хила цунна, пайхамар зуда хилла ю-кх и, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, أنها كانت боху, и Ӏаишат яра хьуна, إذا مات الميت من أهلها, шен цӀийнан охӀланах цхьа стаг велча, فاجتمع لذلك النساء. Оцу балхана зударий вовшах кхетча. ثم تفرقن. ТӀаккха и зударий дуьйхьна и цхьа болх дӀабирзинчул тӀаьхьа и зударий дӀасакъаьсташ боху, дӀасабахча. إلا أهلها وخاصتها. Оцу Ӏайшатиш, оцу веллачунна чохь болчарах, шайн цӀийнан охӀланах, шайн цӀийнах болуш болу нах боцурш кхиболу зударий дӀасабаханчу хенахьа, أمرت. Ӏайша омар дора боху бах, Ӏайшас, Дела реза хила цунна. ببرمة من تلبينة. Бурмата иза, яй бу иза, оцу яй баккха олий, талбинат чохь йолуш дуьйхьна, яй кечбе олий, яй баккха олий, омар дора цо боху. فطبخت, тӀаккха дуьйхьна и кхибеллара хьуна боху. ثم صنع ثريد فصبت التلبينة عليها баха. ТӀаккха сарид кечйора боху, сарид хӀун ю хьуна аьлчи, иза баьпкан, джахилиятехь бусулба дин дале, оцу Ӏарбош юккъахьа йой дойуш хила даар ду иза, царна дукха дезаш хила долу даарех ду аьлла ду иза. Иза бепигана кегий кусокаш юй дакъош. Уьш оцу чорпан чохь кечдеш, иштта кечбеш кхача хилла церан иза. ТӀаккха таханлера сарид хьагӀочу хенахь, и чу бепиг тесна, и чорпа хилар доцург жижиг хӀума тӀе а тухуш кечйо цара и тахана. ТӀаккха и сарид кечйой, فصبت التلبينة عليها боху. ТӀаккха и яй чохь и кечйина хилла йолуш йолу и талбинат бохуш, и болу и кхача оцу дуьйхьна, оцу саридана тӀеботтара хьуна боху. ثم قالت, тӀаккха Ӏайшас элира боху: كلن منها. Зударшка алара цо боху тӀаккха, оцу талбинатах дуьйхьна яа олий. Ай, и шайна хьалха елларг яа. فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, шена элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш хезира хьуна, аьлла цо. التلبينة, и талбинат бохуш йолу, и цара кечбина болу и кхача, مجمة لفؤاد المريض. Цомгуш волу стагана дагана паргӀато еш ду хьуна, ю хьуна и талбинат. تذهب ببعض الحزن. Оцуьнан даг чу боьссина болуш болу гӀегӀанах цхьаболу гӀегӀа дӀабоккхуш ю хьуна иза, и талбинат олуша, пайхамар олуш хезира шена аьлла Ӏайшас, Дела реза хила цунна. ТӀаккха кхечу риваятехьа, Бухарис дийцина хьадисехь ду иза, Ӏайшас, Дела реза хила цунна, أنها كانت, Ӏайшас омар дора боху, تأمر بالتلبين للمريض. Цомгуш волу стагана а, وللمحزون على الهالك. Шен чуьра цхьа стаг велла, тӀе гӀегӀа беана волуш волу стаг вуй, шен чуьра стаг валарна гӀегӀане вежна волуш волу стагана а, и талбин е олий дуьйхьна, омар дора сан аьлла. وكانت تقول, цо алара, шена пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, олуш хезна: إن التلبينة تجم فؤاد المريض وتذهب ببعض الحزن. Оцу талбинато цомгуш волу стеган дагана паргӀато йо цо, цуьнгахьа йолуш йолу гӀегӀанах цхьаерг дӀа а ойу цо, я дӀа а йоккху цо, пайхамар и олуш хезира шена аьлла Ӏайшас, Дела реза хила цунна. ТӀаккха и талбинат عبارة عن حساء يعمل من دقيق боху. Иза, и хӀун ю хьуна аьлчи, цхьа чорпа тайпа хӀума ю иза боху, кечдинарг ю хьуна аьлчи, дамах кечйо и боху. ТӀаккха цуьнан и талбинат аьлла цӀе хӀунда тиллина хьуна аьлчи, Ӏарби маттахьа лабан олуш ду, шура юй оцуьнах. Шура, ечу шурех, тӀаккха молуш йолу шурах лабан олу цара. ТӀаккха ша кӀай ма яй, тӀаккха оцу дамах йина йолу и чорпа дуьйхьна кӀай хиларна, оцу шурех и таръеш дуьйхьна, талбинат аьлла цӀе тиллина цара цуьнан. ТӀаккха кхин Бухарис дийцина хьадисехь деана Ӏайшас, Дела реза хила цунна, أنها كانت боху, تأمر بالتلبينة. И талбинат кечъе олий омар дора боху Ӏайшас. وتقول, алара цо: هو البغيض النافع. Ца езаш пайде ерг ю и олий, олар боху бах Ӏайшас оцу талбинатан. БагӀид, хьуна цхьа ца езаш йолу хӀума юй, хьо реза воцуш йолу хӀума багӀид олу цунах, тӀаккха оцу талбинатан багӀид аьлла тӀе тиллина боху. Ца езаш йолу пайденниг ю аьлла цӀе хӀунда тиллина, цуьнан чам а цхьа адаман товчу кепара ца хуьлу боху. Цундела и яа дуьйхьна тамехь хилийтархьама цхьаболчара и талбинат кечйечу хенахь цу юкъе моз туху бах. Цуьнан гӀехь чам хилийта ду и. ТӀаккха оцу Ӏайшас цунах и багӀийрат элира боху, хӀунда لأنها ليست حلوة الطعم. Чам мерза болуш яц иза, тӀаккха цундела أضافت على الثريد. ТӀаккха цундела и дуьйна шен чам уьш жимма шогух болу дела, и талбинат дуьйна кечйина йолу вай сарид ю аьлла йолу, бепиг хӀума тосуш кечъеш йолу чорпа яра цара, оцунна тӀейоттара аьлла ду боху цо, и цуьнан чам жима дуьйна шого хиларна. ТӀаккха муаллифо боху: وقد يضيف بعضهم عسلا عليها. Цхьаболчара цу тӀе моз туху хьуна боху. ТӀаккха وعلى العموم فلا بد لآكل التلبينة أن يكون مطمئنا إلى فائدتها. И талбинат юуш волу стаг дуьйна, цуьнан дог паргӀатенна хила деза хьуна аьлчи, оцу юур йолу цо и талбинатех дуьйна, цуьнан пайда хирг хилара цхьа шеко йоцуш тешийла и боху дуьйна. ХӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цу хьокъехь дийцина долу хьадисаш дерриге бух болуш даьхкина долу дела, элчано аьлларг дуьйна харц а доцу дела, шен лааманций, шена дегӀан лаамашций къамелаш деш Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цкъа хилла воцу дела, цхьа шеко йоцуш оцуьнгахь пайда бу. ТӀаккха лабораторный цхьа исследованиеш йина меттигаш бу оцу, и шаӀир олу цунах, и цара и талбинат кечъеш йолу буьртиг муьлха бу хьуна аьлча, шаӀир бу аьлла беана иза, я шаӀира иза, мукх олу вай цунах, ячмень ду-кх иза. ТӀаккха Ӏарбашна йоцург дуьнен чохь оцу ячмень пайда буй, адаман дегӀана и гӀуно чӀогӀа пайде хиларе, къаьстана дагана цо пайда беш хилара билгалдаьлла боху лоьрашна. ТӀаккха муаллифо ма-аллара: «ولا تنسوا شعارنا», вай беш болу кхайкхам биц ма белаш. Дала Къуръан чохь ма-аллара: «وإن تطيعوه تهتدوا», нагахь шу цунна муьтӀахь хилахь, оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.